Oh iya, kamu kan sinus ya? Nih, aku saranin kamu minum ini nih. Sinufresh. Sinufresh bersama kayak Sinocare ya, membantu meredakan batuk dan melegakan tenggorokan. Iya, dulu namanya emang Sinocare, tapi sekarang udah berubah jadi Sinufresh. Meskipun diizinnya untuk meredakan batuk dan melegakan tenggorokan, tapi kan sinus juga termasuk masalah batuk dan tenggorokan. Sinufresh ini diformulasinya juga dikhususkan untuk sinus. Udah ribuan orang yang nyoba dan banyak yang cocok. Pokoknya kapsul dan essential oilnya bikin malam penderita sinus jadi plong deh. Tidur jadi nyenyak, bangun langsung semangat. Are you okay? Okay, okay. Okay, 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 okay.